Para aquellas personas que están cursando un episodio de gripe, tos, resfriado, tienen acumuladas flemas, Admidoxil es una opción para aquellas personas que no les gusta el molesto sabor tan dulce de los jarabes tradicionales. Esto ayuda a facilitar la expulsión de flemas, ya que está compuesto de ambroxol y dextrometorfano, en 22.5 miligramos cada uno. Esta se toma una cápsula cada 6 u 8 horas dependiendo cómo se la recete. Pero recuerden, esto únicamente lo pueden tomar personas arriba de 12 años y súper prohibido en embarazo y lactancia. Y como les repito siempre, cualquier medicamento para expulsar flemas, combatir los resfriados, de preferencia máximo 5 días tomarlo.